Anonymous undibhalele uthi hey yabona into yokusela utywala yazi ukufaka nje engxakini. Uthi let me take you through my story. Uthi ke isitolo sakhe siqala kanjena ke. Uthi kungale mini ithile kusezilalini. Uhle nethomi yakhe nje babhorekile bayacinga uba bazokwenza ntoni ladies yabo. Ebusuku girls bafuna ukenjoy. Uthi mina nethomi yami ke singabantu abaselayo, I mean like siyasela phana pha but not kakhulu. So ngalo December lo sizixela ba you know what Thomi siyafuna ukusela nani ndiyafuna ukusela masebe plan man sifumane iplug. Uthi ke ezaleni ba ungumuntu oyaziyo uzoyazi ba indawo ekuselwa kuzo zikude azikho lapha close okanye shop indawo ekuselwa kuyo ethanda nje uba kude. Uthi ke ngoku kufuneka siwalk siye kule ndawo kuthengiswa kuyo apho khona kuthengiswa into sesifunayo. Uthi siyawalka ke ethizi siyakhona siyothenga yaba sothenga then sibuye sizohlala khona. Uthi hayi ke nyani sihambe apha endlela esikeyisa ncokola ubana sizawuthini because le mali lesiyiphetheyo nje asizophuma into sizifuna iyashota nje yabo. Uthi ke wosiqoma you know what sofika bekhona abafana phana mani so bathi abafana bathi ukhona umfana ozothenga Thomi you know uyayazi masebo. Uthi nyani ke bafike kule ndawo xa befika kho abantu nje abambana baselela nje ibhiya. Hey baqomba asimboni mani umuntu esitomfuna mana sithengele lento sifuna apha abantu besithenga thina ne isavana ngale mali sina incinci sihlale phansi sele sijonga line ba uya ngaphi yabo because sifuna uthengelwa umuntu obhuti esizabangela ba ukutyala babo ke sihambe nako. Uthi ke nyani sifike ngoThomi phana hey sithenge hlale phansi girls siphole sisele. Uthi hayi mana akekho nomnye umfana oza kuthi phofu abafana abahleli apha ngabafana nje abonakala ba abanamanga abafana basezilalini apha. Qoma hayi ithe ngathi sibhayizele nje ukuza apha because esavana sibini sintathu sisela ziyaphela which means ke okwayike into besizela apha all the way from elalini ukuza apha kwenye ilali apha endikukude. Uthi hayi ke nyani ke bahlala uThomi amconvince uThomi ka Anonymous convince Anonymous ba Thomi mahlala kancinci abafana barathi bathanda ufika ngumnyama mosiyayazi bafike phaya ubumnyameni asobe sihambe ngoku ba sihambe ngoku hayi ngabasebhutile sihambele into engekhona. Aqomba Anonymous you know what unyanisile uThomi kaloku I mean like asinosuka all the way there sisuke into engekhoyo. Uthi ke nyani bahlala uthi bahlala nje kokwisavana ezimbini uthi le savana sisela kancinci ngoba sifuna ujampela uba asinamali and asifuna ujampela uba like asinanto osela I mean like sizophela isavana and then what ngoba abantu bayasela into zabo abasinakanga. Uthi hayi ke nyani ke esavana sesimane sibuje kancinci phinde ubeke uzulisa because siyaba sibale ntoni mos yabo. Uthi hayi ke nyani siqhube ngalo line uthi phaya exesheni sibona yona ngene bafana man kube ngene abafana bahamba ngepola abafana abathathu ke xa basoke kwezindawo basuka kuzo baze apha bazothetha qoma yona what that's our target abo bangenayo yabo. Uthi hayi ke nyani bangena abafana baye ekhawunteni bathenga utywala into igcwele itafile yabo ithi uthi mayindi uthi nasihlele kude nyana netafile yabo. Uthi siqoma noThomi sizobona manje sihlele kude gqithi funeka masizigqithisa silethe sizawubona ngabafana. Uthi ke nyani kuqale uAnonymous aphakame afuna ukucheka katafile yabo. Uthi agqithe koqala bangamoya abafana. Uthi hey xa fika endaweni yokuchamela qoma you know what le lokho ndinxibile noma funeka ndiyinyusile kancinci like uvela ithanga noxa ndigqitha pha kwabafana bandibone bazondibiza. Uthi ayenyuse ke lokho azama ufaka irouge alakha asitivate. Uthi nyani ke abuye xa buye toilet eqitha pha kwabafana ube khona umbonayo athi hayibo awusemhle girl uhlala phi uthi nibe ndiqola Anonymous ba akakho buhle kanda sebona nje lithanga ngiqobo liveza ngoku bengqithile eqaleni apha kanti oy. Uthi ke nyani umfana abuba uhlala apha emncazela ba uhlala kwelali ethile la bafuthana mos yabo. Ayithi umfana hayi mani izithomi zami ezi ngusiyang bani lona yabo. Sisuka ngapha Cape Town siyafika lapha esilalini yabo sizobona ithinde lapho uthi sema no phobe invited like siye emgidini ekhaya no anifuni ukuya emgidini ekhaya na yabo. Athi ugeli sizoya umgido nini hayi ke achaza idate womgido nini abeqomba okay asizona lo mgido but siyami sixesha sifuna into esiyifunayo noThomi ndibe sike maka ndihamba noThomi then kuthiwa uThomi mbize. Uthi nyani ke ambize uThomi yakhe bahlale le tafile guys game ukuzithenga utywala. Uthi hayi ke sithenga uthi sisele nje apha kufika iplan ke ukuba Thomi ixesha lethu to basiqhweshe ngoku siselile utywala base guys and ke ufuna sihambile ngoku. Uthi mind you kwipesi sifakile ibhotile pha siyahamba nabo mos utywala base guys. Uthi hayi ke nyani ke ndiphume phandle mna qala anoThomi uzolandela. Uthi ndiphume nasegethini
ndiphume ndiwalke until ndifike kwindawo ekumnyama kuyo engabonakalanga light because akho street light mos ezindleleni yabo. So kulayitile kulo mzi baliselela kuwo nangaphandle like ebaleni kulayitile, then xa uyingoyuwalka kulight mos kuzoba mnyama akho street light. So uthi ke u-Anonymous awokhe phambilana kule ndawo kumnyama kuyo ame phawulini ndiyishona ke mos nayo izabe plani yoba ibe ngathi yaphuma. Uthe andime manapha ndime ixesha elide, hayi do uthi do untombazana ayidifika. Uthi ndiqomba you know what mna andiyazi into le ntombazana bayithini iyandilibazisa ndifuna ukuhamba mna ngoku andikwazi uphindela phakathi ngoba wathi siphindele phakathi then siyabe ayipana ukuphuma again. Uthi ame uthangela lakhe Anonymous aphume xa ke phumayo bese mkhwaba mosithomeni lapha azi ke wathi yethomo oshiyeka ibhekela kade ndishiyeka thomi zami uthi into ezithile kodwa ndibele iyanto lakho bese isela mana nto pha uthi hayi doesn't thishile usazi sifumene into ezifunayo. Uthi siwakhe noThomi siwakhe so uthi abendleleni ke sihamba sihleka siqinile. Uthi manje uyoyika ngoba siya kwilali kude kaloku kufuneka siwukhile ngomnyama ebusuku. Uthi siyahamba athi uThomi yena ugqitha kumfana wakhe uthile apha kulelala amaziyo ajolana yena akazohamba namsene plans ngoku. Uthi ndiphamba ndibele igeza Anonymous ba hayibo ungaba ne plans kanjani sisuke sobabini lalali yethu size apha kulelala and then wena ube ne plans, which means mna funa ndihambe ndedwa ngoba andizohamba ndolala lo mfana nawe. Uthi hayi uThomi andidambe kanjalo athi yena uneplan nolo. Uthi ke kudala andiqqa umfana kaThomi xa sewuchipa uyamhlangabeze seze plan already. Uthi amhlangabeze then bawokhe bobabili. Uthi ndishike ndime ndedwa esitratweni noma mandibheke ngaphi noma ndiphindele emva kabafana noma ndiqhubeke ngendlela. Uthi ndiqomba asuka ndiyahamba mna. Uthi ndihambe ndisahamba uthi gqa umfana olandele emveni kwam. Umfana ngathi uphethe ibhotile ke uzifake ebhekini usuke uthenga ubutywala ngokwelook yabo. Uthi hayi akuba noma ngathi namba wedwa ebusuku awoyiki apha abesithugela hayi suka ndoyiki wethu ndiyaqoma ndiqinisa ndixoka ndoyika ndiqinisa. Uthi hayi ndoyiki wethu ilali yamo sile ndiqhelile asikena kuGayi lona okay ungubani igama lakho achaze igama lakhe athi mandicela ukukhapha mana bontombazana ovumela ba uhambe ude ebusuku uhlala kweyiphi ilali achaze kuhlala ndawoni caba ke kulo Thomi lo Anonymous kuyabonakala like baribonakala kukude bekwazi ukukhoba ke apha kukude. uGayi ke yana ngaphi nancane athi uzongikhapha Anonymous ayike bahambe nyani. Uthe sihambe uthi ke uGayi lona ke ahancokoke ngosethule sekhala nje sihlanga apha endleleni sengathi ku awkward nje nama nanoma ndimbuze into uGayi ngoba lo ndiyamoyika oqala but uyandikhapha futhi yabo. Uthi ayike sihambe nyani uGayi andifune ke apha endleleni benqomba hey andifuna uba ndithi andimfuni uGayi ngoba andiyazi uba into azenza yona lo mfana once ndithi nje andimfuni. Uthi ndiqoma nandiyazi ndilento akuye kuGayi andinike inamba yakhe kuGayi hayi ke into ethi bengathi ishushu njalo siyahamba. Uthi asibambe nanga ngosobe becanga kwami. Uthi hayi ke siyahamba nyani. Uthi ndifike ekhaya nyani ndifike ekhaya safe ajika umfana ndifike ekhaya safe hayi ngabikho ngxaki. Uthi ekuseni ke ngoku ndizama ufonela nenamba kaGayi yabo because kaloku like ngathi ndimthandile lo Gayi ndifuna ukuqonda uba ithini into yakho hambe njani yena ngoba egoduka. Uthi ayifona ingene voicemail ifoni ngoba awunoba ke whatever angene indaba yakhe. Afike uThomi naye ke caba sekubuyile afike seke chaza ke Thomi wameza izolo abenze bethukana ke how come uba wena izolo undishiye pha then ubanda beka njani abechaza ba ufumene umfana umkhaphela nana uye wasave ke uqethekeleyo. Uthi ke uAnonymous aqombe uyafuna umazi futhi kuba la mfana bedibeni naye izolo but ke ngoku xa ke mfonela ngena voicemail asicela ba yena wathi uzowalka ahambe ekulale kafana ayomjonga pha uba ngubani napha because umonile izolo ba you know what this is my time actually. Uthi nyani ke uthi walka yedwa ke ngoku akasawalki noThomi yakhe awokhe ekulali makafika abuzise ba namazi umfana ubani bani amize igama lakhe ke angamazi lo muntu. Aqomba yabo akama umuntu angaziwa aphenda ayombuza komnye umuntu ambonayo uyamazi ubani andidescribe like unje izolo benxibe kanje ngabe kho umuntu maziwa asimazi umuntu uthetha ngayo. Aqomba we hayi mhlawumbe yafika whatever basayekazi mhlawumbe yafika nani. Uthi Anonymous nyani aqomba wena wathi yena uzolinda lo mfana nje apha ngaseshop mhlamba ngathi gqeka vele. Uthi hayi walinda uthi ndandingayazi nama nanti ngandihlangiswa luthando lomfana. Uthi alinda do umfana ngamboni. Uthi hey abuzise man ebantwini akho umuntu omaziyo lo mfana. Uthi nyani ke avela dibana nomnye umfana amaziyo kulelali bancokola nomfana baphela behamba besiya eTavern.
hayi ke uthi anonomasinyani ke adibana nomfana amaziyo bazoyise bahambise ixesha bade bayofika ethaveni libe bekuyo izolo. Uthi nyani ke bafike basele nje uthi into ezibana beqomba yena ufuna ubuya lo mfana abuze kulo mfana ba uyamazi bani onxibe kanje athi yena ayisuka animazi lo mfana na umfana waphi lo abesithi hayi ngumfana wandibena izolo wethu ebethezeni zombona axoka athi bethezeni zombona athi ayisuka hayi ukuthi benaye nini athi bendibenaye mani latest mani bendiphuma after chomi yam nani mhlawumbi uzambona namhlanje andiyazi. Hayi ke nyani ke uthi bagqibe kusele lento yabo acinga ugoduka utshomi lo wethu aphume nyani umfana aphume ngeyakhe indlela uthi kusamhlophe but kuye kuba mnyama uthi sihambe ekambeni kwami ke ukundihamba kude bemnyama uthi ndithe ndisahamba uthi iswathe strange zalo mfana vele avumbuka enyama nobuthi qini kutheni because indlela ibi empty uthi ndithe ndisahamba ke xa usiyela lenyama yahamba ufika imizi ibe empty then kubekho into yathi lihlakunyana uthi ndithe ndisahamba athi vumbu lo mfana emveni kwami uthi what is so strange that uyafika andibuza ba Molo ungubani igama lakho. What do you mean ndimani igama lakho ngibone izolo? Uthi ufika kuza the same question Molo ungubani igama lakho. Uthathe Molo ndim kaloku izolo akho umuntu ezodibene nani uthi enze ngathi uyakhumbula ndiyambona uyenze ngathi uyakhumbula. Athi okay ndiyakhumula ke ngoku. Uyaphi ngoku? Ake nake ndiyagoduka ndikhaya athi okay ngicela ukukhapha. Uthi hey nyana ngikhaphe lo mfana. Bengiqoma namhlanje ndizambuza uhlala phi ngowaphi thina abantu bengamaza phela lemi. Uthi hayi ndimbuze kuba ngowaphi nana uthi amfana xibani ngola phela alinabizi ifani yakhe abize negama lakhe athi ke nake okay maybe khandibize ifani kodwa sathi ungasiyo ayena ke mhlawumbi lonto le uthi unxibe same outfit benxibe izolo. What is so strange unxibe same outfit uthi hayi ke nyani sihambe ndikwethatha umfana yazi ndiyafuna uyokubonisa apho ndihlala khona because kaloku wena iba ngathi ngundiyaqhatha no because mna ndiserious ngawe. Uthi ugele nqomayo ndiyahamba mandibona kumfana apha ahlala khona nani uthi ningalijaji ndiyasijaja nam. Uthi nyani ke ahambe ufuna ubona apho umfana ahlala khona uthi esihambe nomfana xa sifika hayi mani nako wabo kuhle nana besithi ucela uthathe ijezi endlini mandimkhaphe uthi singene ke nyani endlini uthi kusebusuku nyani ke ngoku uthi oko sincokola siwalka lapha endleleni kusebusuku ngoku uthi nyani ke singene eyadini yako wabo sike ndingene namo ahambe sorry guys I just got disturbed. So uthi ke ngoku nyani ke afike angene kowabo endlini akhuphe electricity yakhe uthi akade aphume mani qomayo nene ndakhodola lapha phandle uthi ndingene ngaphakathi le room yakhe ngoba uthe uphuma ngifone xoxa nje yabomfana ngqengqele ebhedini athi yho kanene ndihamba nawe hayi ngxaki yam mani ndiyathanda ulibana ikhonde off ngalomfana ndiyajonga hayi mani kusebusuku ngoku wathi aba bantu bawuhlale apha ekhaya like uzolala kweyakhe ibhedi nam ndilale kweyabo ibhedi ko-6 wam because kusebusuku ngoku yabo asikho safe kwamna nawe nkenyana sincokole ubusuku bonke ndizama ukumazi nawe zama ukundazi silala. Uthi masilalayo ke ngoku ebusuku sivuka ekuseni ndivuka ndisethafeni andikho sendlini andikho kowabo ndithuka ndithi ke kwandina nxila izolo ke kwenzeka ntoni izolo like kwenzeke ntoni le bangeba mna ndibelapha ethafeni ke kwenzeka ntoni uthi ndibe confused mani uba kwenzeke ntoni uthi ndiphakame ndiwalk ndibuze emntwini endleleni uba ndikweyiphi lali achaze uba ulale thile caba kusekule lali le ebeselela kuyo ngezolo. Uthi nyani ke aphakame aqombayo nowathi ikhona nje into off oqala sayibona le boyfriend yam yobumnyama evela ngobumnyama and nam andizaba ndifike njani uba ndilale ethaveni ndigqibeleni leli efletini yomfana. Uthi andiwalke ndifike ekhaya uma ndihlala ngocinga le nto yalo mfana uba ithini nje lo mfana xa ndimpholela inamba yakhe nje ayingeni ngenango-voicemail. Uthi heyi ndiqomba yazi ntoni iyandityala ndixelele utshomi wam. Uthi nyani ke utshomi athi masihambe tshomi sekule lali siyobuzisa emntwini uba ithini kanti ke ndibona uJohannesburg nje ithini into yakho. Uthi nyani ke sihambe sekule lali sifike sibuze abantu akekho nje umntu omaziyo umfana. Uthi heyi sizothi sesibuze omnye ugogo bakamazi umfana uthi ndile igama lakhe nam. Uthi laa gogo ethuke uba hayibo nimazelaphi. Athi la mntana hayi bendibe nayo mna izolo ingxele ndibele ifowuni yam kuye. Uthi athi ndibele ifowuni yam kuye soke kube ndifuna udibana qha maba uhlala phi nam. Uthi laa gogo avele akhombe umzi athi ngowapha lo mntu ndimfunayo angatsho uba uhlala pha athi ngowapha lo mntu ndimfunayo. Uthi heyi siyoyeka notshomo uyongena kulaa mzi wathi vele sidibene nomama waphayana umama phaa asithuke uba sesofuna ntoni apha sesifuna amakhwenkwe ngoku nananana. Uthi esiye pha kulaa mzi xa sifika segeyithini sitshintshe ingqondo siqomba
hayi siyoyika ukungena kulo mzi. I think like kusizothukwa aba sizofuna ntoni uthi sizofuna umfana nani. Uthi ke nyani sijike egate noTom. Masijika egate sidibana nofriend wethu lo walapha kulela lo ngumfana. Sincokole naye ke simchazela uba hayi simfumana umfana wethu lobe simfuna ngalamimba ohlala phi nani. Athi hayi ke athi hayi ke sorted ke xa ndimfumeneyo. Uthi hey mina ndifuna udibana nomfana wam wasindiyibona yonke le ndaba ndifuna udibana nomfana wam ndike ndincokole naye kakuhle uba kwenzeke ntoni andichazele. Uthi ke sihlale kumfana lo sibuthe nje ilanga lonke. Uthi de kube late ke ngoku xa kusebusuku unyana ndiphume phandle ndithi make sihambe ndimfana ndiyaba ndidibana naye xa ndiphi masihambe sobabini. Uthi sihambe noTom ke sihamba sakhe indlela engathi siya elalini yethu. Uthi hey sihambe uthi kuphinde kuthi gqi lo mfana. Ukuthatha igqike ukabolo nanguTom abesithi molweni njani ngubani igama lakho achaze ukuthi umbona igama lakhe athi masayebo ndim bani athi okay ayesifuna umbuzo bakwenzeke ntoni athi umfana akazukwazi uthele phakathi phambi koTom uTom makabhekela kancinci uthi uTom abhekele ke umfana asheke nontombazana lo athi untombazana utheni unishiye izolo ethafeni kwenzeke ntoni kwenzeka ntoni kubomi bakho abesithi nokhonda afuna ukumxelela yona ufuna amncede aphelele nje lo nto uba ufuna amncede ahambe u-anonymous aye kuTom yakhe umxelela uba lo mfana uthi ufuna ndimncede akayichazi uba undishiyele ntoni phandle or undidragile or wenze ntoni nam. Uthi yake no-anonymous sicela uba nowa lo mfana uCreepy and siyamshiya thina ngoku. Uthi umfana ke the sanyeke uba sizombhabhayiza asisamboni futhi akho nendawo losithela kuyo apha uthi asisamboni umfana unyamalele umkile. Uthi ngasibaleke no-anonymous ngesibaleke uya ekhaya safika sayichaza ke ekhaya into yayinje nana kodwa thina ndizawujona nezibhorholo awukhambi uba ndidibana nomntu esoloko evele ebusuku qha uzogqiba angavele emini uzokuba be-comfortable kubuhambe nimkhangela ubusuku obu bonke. Nyhani ke u-anonymous lona afonele uTom yakhe leya xalali abexelela uba igama lalo mntu ngubani uhlala emzini onjena. Aba ke uTom ka-anonymous lo hlala kulasemlali waye wahamba wayobuzisa emizini kodwa wafona nokuthi uba laa bhuti wayasweleka kudala ayisengumntu uphilayo that's why esoloko emvelela ngobusuku ethetha into ezingavakali zacanga. Anonymous uthi ever since then ndisangafuni ukulaa lali sekahambe ebusuku uyoyika nangoku uba waphanze nje wajulwa nesibhorho into serious. Siphela nana kwistory sika-Anonymous. If you're listening to this kanje and ufuna ukuva more of these creepy stories, make sure you subscribe to this channel, gives this video a thumbs up or comment something so that ndizokwazi uba uyazithanda ezi stories.